Tutvustaksin teile sellist keskkonda nagu Word It Out. See on sõnadega mängimise e-keskkond, mis sarnaneb Wordlele või siis Tuxedole. Rohkem Wordlele, sest ta on üsna jäik, aga siiski rohkemate võimalustega kui Wordle. Kõigepealt vaataksime võib-olla neid näiteid siit. Ja siin on ka võimalus ka kas sportsärgile või kruusidele, see tähendab nagu kingitusi teha, aga see meid ei huvita. Ja võib-olla veel näiteid, et värvivalik on siin suurem ja stiilidega ka. Ja selleks, et luua enda selline sõnade kujund, siis tuleks klõpsata Create'ile. Nii, aga nüüd ta näitab hoopis näiteid. Väga kena. Nii. Lähme siis loome endale ja tulebki selline tuttav kastike ette. Olen kaval ja võtan kuskilt siis mingi tekstilõigu ja kopin siia. Nii kohe. Võtame siis Eesti Ekspressist. Nii. Ja kohe. Ja siis on meil kohe näha, kuidas ta jääb ja missugused sõnad siis tulevad suuremalt. Et nagu Wordleski, siis korduvad sõnad peaksid siin olema ka siis suuremalt. Nii. Ja kui me oleme siia ära salvestanud, siis need sõnad siia kogunevad. Näete siin ja ent on parasiitlikud sidesõnad siin tekstis. Ja siin allpool on kastike, kus siis on võimalus muuta küll värvi, taustavärvi näiteks. Paneme siis näiteks sinise ja siis tähtede või sõnade värvi. Kollase. Rohelise. Nii. Siit poolt natuke parema. Nii, siis on võimalus muuta värve ja kuidas siis need värvid tulevad, paneme siia vikerkaare, siis sõna kirja stiili, ta on siit natuke tugevama ja kui meil on siis nii ja siis oli tähtede suurus, nii paneme apply. Ja siit ongi näha see muutus. Nii, ja selline ta ongi tegelikult lihtsalt üks võimalus juures, kuidas sõnadega mängida. Ja ikkagi näiteks võõrkeeletundides või ka miks mitte kirjanduse emakeeletundides ja teistes ainetes. Aga samas peab tõdema, et Wordle on võib-olla isegi huvitavam. Siin annab ka muidugi natukene, kõik on liiga roosad, püüame muuta. Kollast siia juurde vaatame, kas pilt läheb teiseks. Nii. Soovin teile siis head katsetamist. Siin saab salvestada, tuleb panna pealkiri ja oma meiliaadress ja ongi valmis. Teile tutvustas seda Aini Jõesalu.